ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯄꯜꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯄꯨꯡꯕꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯔꯕꯤ, ꯀꯣꯛꯇꯅ ꯀꯥꯆꯤꯡ ꯂꯩ, ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯌꯥꯅꯗꯤ ꯄꯨꯡꯃꯨ ꯃꯨꯕ, ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇ, ꯃꯃꯤꯠꯅꯒ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯥꯗꯣꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯁꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯝꯕꯣꯡ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯋꯥꯏꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯝꯕꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯫ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯧꯜ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯩꯃ ꯌꯥꯡꯈꯝꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯍꯧꯔꯩ ꯈꯥꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯈꯦꯛꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯅꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯠꯄꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯨꯝ ꯅꯥꯝꯃ ꯅꯥꯝꯃ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯇꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔ ꯌꯥꯡꯈꯝꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯦꯛꯂꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯆꯤꯡꯀꯨꯞ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯒꯗꯕꯒꯤ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯉꯣꯜꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯝꯕꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯝꯕꯣꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯗꯣꯛꯆꯕꯇꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯝꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯝꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯊꯥꯡꯒ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯝꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯤꯔꯤ ꯖꯤꯔꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯂꯪ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯨꯝꯕꯤꯔꯔꯦ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯂꯪ ꯈꯨꯗꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯈꯣꯏ ꯐꯨꯏꯅ ꯆꯨꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯕ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯍꯤꯒꯥꯐꯝ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯃꯝꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯃꯝꯒꯗꯧꯔꯦ꯫
Numidang wairang matam osilai. Sanarembi ujil na chinna. Loktak mapalgi ithangpam aduda hi adu khamlamle. Mafam chana thamlamlaga. Makutta kabung adu paiduna. Mayum tana. Harau nga sienkre. Mayum yauraba adudadi. Ngasai mana thengakhiba. Thongdok kaya adu loinamak kaukre. Kharai thungal yosilai. Sanarembi konthong adu lonsilakpada ngairi. Maupa nupa morambasu thawai wana ngaiduna leirami. Moramba suktoktuna mangol machi amada leptuna leirami. Sanarembi ubada maupa morambana ise nangbu ngasai yumda ngantana hanjilakani haibadaini satkradi nangse hekta yumda hanjilakti khangdi kauk thabadawna hekta tawi asomdana ai kayam nuksathi nongbu khongbani nongbu chubani atia pumba law khongba tawribase ayuk yenda anganbadagi satkraga isedi yum hanjilakani khangdi ise ai thawai yamna wayi ise halakmandraba aduda makharomda leiba abunause kayadi yami ngasigi ma thaduna lokta khongbalda ise lakpra haiduna yengucho haiduna pakon chirise Sanarembina ado hausikti ise su halakledana imadi kashu tawdaba natro morambana kashu tawde mama thambawna ise yamna hanglambani aisu lokta kungkibani asi khakta haire nungsa thigini haiduna imasu ngasaiwa yengsinbirambani numsu tasilakpa aduda hankre kuibu kuidri satkibado asumna machin makwa ani adu imungda changai Sanarembi masa sengdokle aduga imungi sairiba khara adu sitpa singba loiraga sak thongba chakhumda sangkre aduga sak thongna lairang manung aduda maital khara tapna sekapna lairang mapat aduda kothorai maital adugi mathakta ngasai mana heklakpa kambung adu lauri khudingmak asi laimom lainura aduna haibigi matung inna mama fanabadi haiduna tawchabani Sanarembi chak yaiba loituna amuk chak thinaba sem saba thorang tawri mawpa nupa adu chak pijat thokle ngasidi machin mawpa punna chak chaminadri Sanarembi mamagi kada kambung adu chak khara totlaga thum machet amaga loinana mamabu induna pijanaba thorang tawrami adubu mawuk fattabi magi mama atombi pakpi masa adu chatpa phawpa ngamdraba wa fau ngangba ngamdraba Sanarembi ubada paithok suktoi pakpina mapukningda ngasi mana oiriba phibam asi Sanarembina ohenbani asi haiduna Sanarembida maral seri Sanarembi chagang aduga thum mapak adugi machet amaga kambung aduga totlaga mamada pijagi thaurani Sanarembina ima sakse nasa ilaklagi sak achi charaga imana pharadoini ima nachana ayuk yenda hawatuna thaga karang sing tana chatlaga hekluribani kambungni aigi magdak amagi hairambagi matung inna kambung asiga sak asiga totlaga charabadi imana ba ase soidana pharagadabani ima se ya katoo nasa sakhom amata injaraki Sanarembina haiba adu loinamak tarammi loinamak khangni wa ngakthokchaba ngamjadabadani ngasai Sanarembina loktak kumlingaida nungthilgi matamda warobi pakpigi awafamda tari haiba wari tabadagi anaba hangba laklammi warobina anaba hangba laklaga naduna leiribi pakpigi mafamda humayam ama kamsilammi bigi imung kainaba inama aidi haibidro nahana asi thokani haiduna hawjikti aigi yarakta tariduna tawdri aduna ahingda maram leitana khonglaba aduda nasanu pada natana nasanu pisu inamasu madugi saibi sithing ado phanglabani aidi kayarakno hajikhibado manglam chatta kaya masigi angang ase mama lawduna pharoye laikhitribi mama do mahak thakni pusi temkhriba ado Sanarembina hairiba sing adugi mahutta warubina insalamba mayam aduna pakpi magi kokta Sanarembina hairiba sing adu sangde warubina henna insalami pakpida wangang maga thoktre inamadi nasanu pina kudong saba ama mung lawgini ko soiroi
Mana pijabaga mathong marang khangdana pungsa sarunuko inama amuk hena pibam chajingne asida pibam amuk hena chukchin khiduna lusin khini section bana maruni inama section laga inamagi afaba oidoini kanana khangani chakdaga hu tolaga pijagi thorang labadi apok bahasiga pokta bahasiga hekta khenarakpani adumna warubina insilama mayam aduna puksel sengdri wakhalsu piksilai pakpi masanupinadi mabu phaningduna haibasing adu mahagi mafamdadi taionnari wangang thokpa ngamdrabasu pakpigi pukningdadi asum masun choli karigi sak karigi kampong karigi sak karigi kampong karigi maktakno ai hananaba thorang toramlabadi tawdri adugi hangtaktani ngasi aina pibam asitana yaukhiba mahak thaktani aduga afabasu sariye Sanarembi mamabu themnauduna sak sakhom amata oirabasu pijanaba haiduna thorang tawa adu pakpina uliba mau matau wangang thoktrabasu piriba inkit aduda Sanarembi khangle madudi mamana chaningdaba matau utpa aduda mahak makha tadri mahakna ayu anganbadagi laitin khundinaba mafam adu tana chatlubada mamana su thawoibidre mahak mathwai nungaitana chak hakpu pukham macha adu pushinduna sakhum lomda mong hadan sangkhri aduk thenglaba matam aduda Sanarembi saraga chaning lakhidre mamagi mong matau aduda ayuktagi koisin chenjaba mana thabi khidre sakhumda changlaga ungduna laikhri moramba masigi nakta amuk lai morambana ise kaidoragi nangna kasin aduda ungduna lairibadubo aidi kautoklure isida haiba ngasai ini warubido la ammi imagi sak pura ambani ima sak saba loikhidrabani ini warubina imagi matingsu panglambani aidi kauri isida haiba isi oina sak chathoklo Sanarembi wa adu tabada wa makha yamna kotharodre phare phare ima chakrabadi asi haiduna khantoi adubu Sanarembi wakhaldi nungaiti mamagi maung matau aduda chakhom amata oiribasu charamlabadi mak penjagadabani adubu masu wakhal nungaitri maupasu mama sangba mamagi nakta changkri Sanarembi su chara chanaba thorang tauri adubu mahak kaya chaningba phaude chadaba yadabgi puk hangdnaba khara chari aduga emungi kumnom khara lushili lukhak sagum sing adu sengba loiriduna wai taithokle nura chapu adu mapalda thammi amu nongga chupaga Sanarembi makuda thongoi adu paiduna sangol lomda lai sansing adu amuk yangsilamlaga imungda sangai nongan badagi su mahak masayam na warabani Sanarembi mahagi kada tumba changkhri changkhibaga mahak tumthaba yadri numidangda lakadoriba laising asina asigi khallubada mahak tumthaba yadri ngarang haina kibagi matung inna Lairembi laknabadi amuk kamdogani asi haiduna khalli Sanarembi tumthaba yadri kari kumbada koimom lainura aduna tawdri adugi maramda hanglaknabadi asi haiduna Sanarembi magi tawdri athekpa adu leibra haiduna koyeng yengi adubu leiri magi tawdri athekpa adu tawdri adubu mahak munna yengi aduga machinda sholi he tawdri nangbu mirai pati natti aina nangbu aigi laikhidraba idomokni khalibani adubu ngasidi ai komthokpa lichat amana khudingmuk asi loina mangtakpagi masak oiri khudingmuk asigi marudi aini aina lalubagini ngasi aina maram oiraga imung asida awaba tari asi khalladuna Sanarembi thawai nungaitri fana kuina tumthaba yaduna mahak ngaiduna lairi adubu fana kuina ngaijarabasu ngasidi karisu torakhidri hoi mai fauba haibiraktri mahak wakal khanna khanna ningaidana mahaki phamung aduda khomenja takhri tumthakhibada ngairi Sanarembi hoigi yungi yanglen mathak adudagi musuk mubi nupi ama makhong makut aduna yomdongna yanglen aduda naptuna lei nupi adu kuchusu mui samlang aduna mahaki tarakpana
Malem leimaida so'i yum adugi yanglen mathakta nupi adu mirangumna khonglei thuna yangla chali yum adugi ka khudingda leiba yumbi khudingsu nap naptuna koise chatkhalai athengba ahim aduda yanglen mathakta chatlamba nupi adu Sanarembi ka aduda changai yum adugi phairin mathak adudagi Sanarembi ni hipliba kangthol adugi mapada mahaki mukraba samlang adu leimai tamna thadarai aduna thadarakliba samlang aduna leimai aduda hek thengkibaga masam aduna Sanarembi ni hipliba kangthol makhong mari aduda tapna tapna yesinkhre aduga kangthol makhong mari adu samlang aduna chingba horai samlang aduna kangthol makhong mari adu kharak kharak chinglakpa aduda kangthol makhong mari adusu lengba horai tapna tapna thok thok Sanarembi shu tumlambadagi yuar hari haiduna phamung aduda famduna machilda ahingi matam aduda sanga sanga asi haiduna soli kangthol makhong adu ngyak lengammi aduga amuk tuminna lepkhre amuk tuminna laikhre adubu mahak tumthaba yadri phamung adudagi amuk kumtharai mahaki nakana thaliba thaumai adu makutna pairaga mamaga maupaga hitliba ka adumda lai imaga ipungogadi yuar habasi karimata khangdraba satla as aidi makoise mikap thoklamgadra khallubani kashu thuidokpa tawdrabanina aishu tumba changlagi mahakti karimata khangsabanati mahakna ningaidana tumlingaida mabu hokdokliba nupi adudi adumak yum adugi yangle mathak aduda yum adugi mathakta naptuna leirammi yum adugi phairen mathakta Sanarembina chatpa maikai adomda nap naptuna maitnari Sanarembi mahagi ka aduda amuk tumba changai ek tumtharakpaga mamana hipliba ka adomda ik ik lauba makhol ama tarai ahing oibaga ichik chikpaga makhol adu yamna hauna tai kai gumbadana muknabadawna su thorai Sanarembi handak mukti pakhatuna mamagi kada tuna yangna sensilai tariba khonjel adu mamana hipliba phamung adudagini Sanarembi kangkal adu haidoktuna yenglubada Sanarembi mama pakpi adu manglaknaduna leirammi Sanarembi na mamabu hokdoi adubu pakhek wakhal tadi i asi haiduna lei mamagi matau adu pakhatpana loiri mamagi nakanda thariba phi kangtholda hipliba mopa nupa morambabu hokdoklagi ningli taribra moramba imase kainoma tauri manglaknarabra kaino kauba ngangbasu amada takhidri moramba isena kaubasi tarabadi amukta haugalaklo aduga amuk tumjaro Sanarembi na mopa nipa morambabu kauba adu karimata hoimai haidina pakum piraktri asomdana mamabu hokdokpa adu pakpi wakhal tare Sanarembi na hotnajaduna pakpi mikap thoglai Sanarembi na mopa nipa aduda ibungo se amukta haugatlo aina kaubasi tarabadi aina imase homai toruklabadi aingonda hairau asi hairaga nangdi asuk yamna kana koriba asibu karimata nachungdi Sanarembi asi hairaduna mapwan hepliba mapagi kangthol tamna prapra amuk sensilai aduga kangkhal adu haidoi kangkhal adu haidoklaga yenglubada mopani pa morambadi khomlen tungkhum talamdre tumduna leiramdre Sanarembi mopani pana leiramdrabada kokchaubi karai kadaida chatkrabano Sanarembi masada chingnaba helai mahaki ka tamna chensilai aduga mon mayada tawdri adu leibra haiduna koiti thirammi tawdri adu leiramdaba aduda Sanarembi shwai lawi lawai lutongi sam adu chap chap yungi lukhumda leibra haiduna amuk thirammi adu su leiramdre mahak wakhal tarakli ngasi ahing khoimom lainura lakani hairambado tawdri khongba taninga hairambado shoidri khoimom lainura ado laklaga aigi ipanupa morambabu lai mayamna senduna pubikre Sanarembi mitlu pirang adu ihorai lawai luton adu shai makuta uchan maya chamkhatli aduga mapal thoglai
Mamang thangba thong adusu hangdoktuna leiba adu thengnari. Thongi natai adu kanglamli. Sargi poron adu satamli. Oiriba fivam aduda Sanarembi chingnariba adu soidri. Asi haiduna khalli. Moramba tawtri adu paiduna mapalda thokre haibasi. Sanarembi ingkhol adugi akoiba aduda amamba ahing aduda moramba bu leibra haiduna koiti thirammi. Adubu morambadi leiba ude. Pukri mapalgi leipung lai khundinafam mafam aduda amuk leibra haiduna koyeng yengi. Adubu karimate hek ukhidri. Sanarembi makuta usan pairaga ingkhol maton aduda amamba ahing aduda hikna kaptuna laikri. Wari asigi mapal suba saruk matang sida loisari. Wari asi pathokchabada matamda soikhi lankhiba yaorabasu mayamna ngakpigani.